Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 1 Korintus 12 ayat 12 sahat tu ayat 20. Songon on ma hata ni Debata. Umpamana hibul do daging i, alai torop do anggo ruasna, jala ruas na torop i manjadihon daging na sasada i, songon i do Kristus. Ai Tondi na sasada i do dipandidihon tu hita saluhutna gabe sada daging, nang Jahudi nang Junani, nang hatoban nang anak mata, jala tu saluhut hita dipainumhon Tondi na sasada i. Ai daging i pe ndang na sada ruasna, tung torop do. Tung sura ninna pat dibahen na jadi tangan ahu, ndang masuk daging ahu, tung na so masuk daging ma i ala ni i. Jala aut sura ninna pinggol i, ala jadi mata ahu, ndang masuk daging ahu, tung na so masuk daging ma i ala ni i. Aut mata sandok daging i, di dia ma parbinegean? Aut pinggol sandok daging i, di dia ma parnianggoan? Alai diaturhon Debata do inganan ni ganup ruas ni daging i marguru tu lomo ni rohana. Alai aut sura saruas i sude, beha ma daging i? Ai nang pe torop angka ruas i, sada do daging i. I do sahatna. Songon topik, hibul daging i jala torop ruasna, banyak anggota tetapi satu tubuh. I ma topik ni minggunta. Di hamu angka dongan sahaporseaon, andorang so tapahibahibahon turpuk on, ala memang nunga jotjot jala ndang apala maol hita mangantusi turpuk on, ala mansai tangkas do i ma taringot tu hibul dohot hasadaon. Alai tabaen ma jo sada contoh sian i ma, molo hea taida somot, semut. I do hebat ni somot di perasaan, di parbinegean, di sipananggungan, nang di roha na hasadaon, nang roha na masiantoan, bahkan molo taida somot na ro pe sian dia pe ro, sian berbagai mancanegara pe, molo taida angka somot ketika ketemu, na luar biasa i ma hasadaon nasida, masiummaan, masijalangan, i ma hebatna. Jala i do umbahen na dipangke buku Poda Raja Salomo ibana taringot tu hasadaon, marguru ma hamu tu somot i. Marguru di roha, marguru di pingkiran, marguru tu hasadaon, marguru ma nang i ma tu kerjasama yang baik. Jala i do na pinasahat ni si Paulus tu huria Korintus. Asa i ma nangkiningan i unang adong be na lomo rohana di na timbo dirina sian na asing. Unang adong be perselisihan, unang adong be perpecahan. Karena perpecahan itu terjadi ketika umat itu i ma nangkiningan i mangkilala na tumimbo, mangkilala na malo, mangkilala i ma pangkilalaan-pangkilalaan yang membayangkan lebih tinggi. Umbahen na nangkiningan i, tabayangkon ma ro ma tangan mandok, ro ma pinggol mandok, ro ma butuha mandok, sude ma sipandohan. Apa yang terjadi ketika mereka menyatakan tidak membutuhkan satu dengan yang lain? Tentu sekali akan merasa i ma nangkiningan egoisme dan akan terjadi i ma ketimpangan-ketimpangan. Bahkan boi do gabe patubu hagaoron. I do mansai tabo do turpukta on diigil i ma nangkiningan i asa hibul daging i, ai ruas do hita, tidak ada perbedaan kita, Jahudi, Yunani, manang anak mata, hatoban, na mora, na pogos, kita semuanya adalah satu di dalam Tuhan, di dalam ruas. I do umbahen nangkiningan torop do ruas i, alai sada do daging i. Alani i mansai tabo do molo borhat hita mandok sian parjolo sahali taringot tu hata ni Debata, bagaimana kita menyatukan songon pandohan ni i ma ni bangsonta on, nang pe berbeda-beda hita alai sada, nang pe berbeda suku, berbeda agama, berbeda latar belakang, berbeda ingananta, dari Sabang sampai Merauke nang portibi, alai sada do hita menjadi bangsa Indonesia. Ingkon songon i do sada pemahaman, tidak ada anak tiri dan tidak ada anak mata, tidak ada menjadi hutanami do, semua kita sama, ai na manompang do hita di portibi on. Alani ingkon tapake ma istilah na sai jotjot tabege, Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun kita berbeda-beda tetapi satu. Kita berbeda-beda tetapi satu dalam Kristus. Kita adalah tangan, mata, kaki, telinga, dan lain-lainnya lah. Kita inilah menjadi tubuh, tetapi kepala kita lah Kristus. I do umbahen na didok nangkiningan i, di dalam perbedaan itu harus kita mengutamakan dia ma i nangkiningan i, asa tondi i do sada, saling melayani. Satu tubuh, i do umbahen na molo taida didok Paulus di Rom 12 ayat 8 i, didok do hita i ma tubuh yang sama. Bahkan didok muse di Matius 23 ayat 8 i, melayani Tuhan yang sama. Asa mansai tabo do molo tahilala Bhinneka Tunggal Ika, molo pangkilalaan na songon i di hita, ndang adong be hita na merasa hebat, ndang adong be hita na merasa anak mata, anak tuan, anak raja, ndang adong be. Semua kita lah sama di dunia ini. Na paduahon na dohononna i ma nangkiningan i, paingothon hita bahwa sebagai satu tubuh tidak mungkin ada satu bagian tubuh yang tidak mengenal bagian tubuh yang lain. Ndang marsipasombuan seperti satu bagian tubuh yang mengenal bagian yang lain. Kita dipersatukan dalam Tuhan, saling mengenal, saling tahu, dan saling hidup. Lapatanna, ndang boi di tonga-tonganta nangkin ndang marsitandaan, tapi harus saling mengenal tangan dengan kaki dalam fungsi yang berbeda, tetapi dia tahu dan dia mengenalnya. Fungsi mata ndang sarupa fungsi ni tangan dohot pat, ndang sarupa fungsi ni butuha dohot mata, tapi fungsi itu berbeda-beda, tapi satu dengan yang lain perlu satu kenal dengan yang lain. Karena kenal itu adalah merupakan sebuah, i ma nangkiningan, merupakan salah satu fungsi yang harus berkaitan. Lapatanna disi i ma molo dipaingot turpuk on tu hita, laos i ma ra gabe na parpudi na paingothon hita, kita saling membutuhkan satu dengan yang lain. I do na balga. Jala molo tahilala di tonga-tonga ni parngoluonta on bahwa kita saling membutuhkan dengan sama dengan yang lain, tontu disi ma berengonta nangkiningan i, bagaimana kita akan membangun kerajaan Allah, membangun lomo ni roha ni Debata. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, jala sian dasar on do ra hita borhat, asa unang adong be di hita na mangkilalahon yang paling inti, yang na burju na dumenggan, alai luhut ma hita nangkiningan i mangkilalahon sada di bagasan Tuhan i. I do na porlu di hamu angka dongan sahaporseaon. Antong di hita saluhutna, naung tangkas do nangkiningan i na pinasahat ni si Paulus, nasehat Paulus ini, i ma unang adong be perbedaan di hita. Perbedaan itu adalah untuk keuntungan bersama. Ketika ada perbedaan, bukan untuk membuat kita ada curang. Perbedaan itu buat membuat kita untuk saling berantem. Perbedaan itu bukan menunjukkan penonjolan diri, au do maru sian ho, au do kehe. Perbedaan itu bukan untuk membuat kita akan ada pemisah, tapi perbedaan adalah untuk keuntungan bersama. On do berengonta. Ai rap sude dokter, rasiga do ra, rap sude supir, tapi perbedaan-perbedaan, ada dokter, ada polisi, ada tentara, ada pendeta, semua perbedaan itu kita saling melengkapi untuk keuntungan bersama. Gabe rap ma hita sahamu, gabe sada masihargaan, saling menghargai seperti tubuh yang saling menghargai satu dengan yang lain. Na paduahon na ingotonta do i ma bahwa kita juga diingatkan oleh Paulus ini penghormatan khusus bagi saudara yang lemah. Taboto do di bagasan tubuhta on dia i ma nangkiningan i angka na gale, bahwa dalam tubuh-tubuh ini kita tahu ada yang kuat dan ada yang lemah. Alai disi nangkiningan i na tadokhon saling melengkapi, care for each other. Lapatanna saling memperlengkapi satu dengan yang lain. Molo tahilala saling melengkapi, disi do taida nangkin salah satu refleksi bahwa disi ma berengonta nangkin ndang adong na maol. Ba i do da. Tidak ada yang susah. Alai molo adong do keegoisan-keegoisan, ketika kita mau menyatakan, i ma penonjolan-penonjolan diri, menganggap yang paling diri paling penting, ba i do hasesega. Molo ro ma rupani didok, patima, au do na porlu, molo ndang boi, molo malas au, ndang boi mardalan, molo ninna, ro muse tangan i, molo ndang olo au manogu, ndang olo au mamasukhon tu pamangan i, bah, nda sega do sude, tontu nangkiningan i boi do gabe manekai ngolunta, manekai tubuh yang kita miliki ini. Ndang adong na boi menonjolkan diri dalam tubuh kita ini. I do na pinangke ni si Paulus nang di tonga-tonga ni huria. Bagaimana kita di gereja, i ma songon pamatang toma tutu sada. Jadi ndang adong boi dohonon ni pamangan i, au do na porlu, ndang boi dohonon ni butuha i, au do na porlu, tetapi bahwa kita di dalam gereja ini sebagai tubuh masing-masing ada kelemahan kita, dan kita tidak bisa hidup tanpa orang lain, dan kita tidak bisa hidup tanpa kerjasama dohot ndang boi masiurupan di bagasan i ma na masitungkol-tungkolan. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, tapadao ma angka perpecahan, tapadao ma angka hagaoron, tapadao ma hasesega, tapadao ma perasaan penonjolan-penonjolan diri. Marilah kita hidup i ma songon na pinangido ni turpuk on. Hormatilah, perhatikanlah setiap anggota tubuh, terutama angka na gale, na kurang hormat dan tidak, dan kurang elok, boi masitungkol-tungkolan. Akhirnya apa? Menjadi dari kaki sampai kepala kita bisa hidup bersatu dan kuat ketika mereka saling membutuhkan. Songon i do nang di tonga-tonga ni huria, nang di keluarga pe songon i ma. Baik itu sakit, baik rasa nyaman, baik rasa sukacita, apapun itu semuanya harus kita katakan bahwa kita saling memperhatikan. Jadi i do tabona, ndang adong isi angka na pogos, ndang adong si budak, ndang adong si na mora. Alai kita semua telah dibaptis menjadi satu tubuh, dan kita semua diberi minum dari satu Roh, dan kita bersatu iman dalam Kristus menjadikan kita sahabat dan saudara meskipun kita berbeda-beda dominasi. Ingkon i do tong dohononta, dung i las ma roha ni Debata marnida hita, songon pamatang ni Kristus hita, alani gabe masing-masing memiliki fungsi dan anugerah. Ingkon i do dohononta, pasu-pasu do perbedaan i, gabe boi hita menciptakan kedamaian, menciptakan gol, menciptakan sukacita. Tapangke ma i hombar tu sangkap dohot tu lomo ni roha ni Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata. Amen.